Lærdómur 1, samþykki og skilningur. Ég þurfti að sætta mig við að ekki allir deila mínum sjónarmiðum. Stundum er erfitt að skilja mismunandi sjónarmið. Fyrir flesta sveitunga mína og sveitakonur er það annar veruleiki. Mikilvægt er að hlusta og fá samúð með reynslu sinni. Alveg samþykki getur leitt til betri samtala og lausna. Ég er sammála. Við þurfum að skapa rými fyrir opna umræðu. Þannig getum við brúað eiður og byggt skilning. Við skulum hvetja til meiri umræðu innan samfélagsins. Já, þar er mikilvægt að efla menningu virðingar og lærdóms. Lexía 2, herbergisþægindi. Ísskápurinn í þessu herbergi er fullkominn fyrir dvöl okkar. Já, við getum fengið heita drykki og haldið snarferskum. Sjáðu, þar er líka sjónvarp og skrifborð til að nota. Það gerir það þægilegt til að slaka á og vinna smá vinnu. Mér þykir vænt að við höfum öll þessi þægindi innan seilinga. Það er frábært. Við getum virkilega notið tíma okkar hér þægilega. Ég er ánægður með að hafa valið þennan stað. Það líður eins og heimili fjarri heiman. Alveg. Við skulum nýta það sem mest á meðan á dvöl okkar stendur. Ég er sammála með við þurfum ætti þetta að vera skemmtileg upplifun. Lexía 3, að deila slæmum fréttum. Ég hef slæmar fréttir fyrir þig varðandi áætlanir okkar. Ó nei, hvað gerðist? Ég er hræddur að þetta snýst samborgara okkar og nýlega atburði. Það hljómar alvarlega. Vinsamlegast segðu mér meira. Það hafa komið fram atvik sem hafa áhrif á fólk sem elskar frið allan heim. Það er hjartnæmt. Við þurfum að finna leiðir til að styðja þau. Ég er alveg sammála, það er mikilvægt að standa saman á erfiðum tímum. Já, við ættum að auka vitund og hjálpa eins og við getum. Við skulum ræða hvernig við getum stuðlað jákvætt að stöðunni. Lexía 4, veðursamtöl. Það er hressandi þegar rigningin kælir allt niður. Satt að segja, en ég vona að það hreinsist upp fyrir útiviðburðin okkar. Já, við þurfum virkilega gott veður til að það gangi vel. Ég er sammála. Það væri vonbrigði ef rigningin hefði áhrif á áætlanir okkar. Við skulum fylgjast með veðurspánni saman. Góð hugmynd. Við getum stillt áætlanir okkar ef þörf krefur. Vonandi mun rigningin líða fljótt. Fingrar krossaðir. Ég hlakka til að njóta ferska loftsins. Ég líka, við skulum vera bjartsýn á veðri. Lexía 5, garðyrkja. Ég verð að segja, ég vil virkilega garðyrkju. Það hjálpar mér að slappa af eftir langan dag í vinnu. Það hljómar dásamlega. Hvað ræktarðu venjulega í garðinum þínum? Ég rækta margs konar grænmeti, eins og tómata og papriku, en ég elska líka að rækta jurtir eins og basil og mintu. Ferskar kryddjurtir geta skipt svo miklu máli í matreiðslu. Ég get aðeins ímyndað mér hversu ánægjulegt það hlýtur að vera að nota eitthvað sem þú hefur ræktað sjálfur. Alveg, það er eitthvað sérstakt við að tína ferskt hráefni beint úr þínum eigin bakgarði.
Ertu með einhver blóm líka, eða er það stranglega grænmeti og kryddjurtir fyrir þig? Ég á blóm, ég planta sólblóm og marigolds til að skvetta lit. Þeir verða að bæta slíkri fegurð í garðinn þinn, sérstaklega þegar þeir eru í fullum blóma. Já, og þeir læra af ferildi, sem gerir alla reynsluna enn meira töfrandi. Lexía 6, jólakól. Hefur þú einhvern tíma lesið Christmaskarolur? Þetta er svo heillandi saga ríkan en stingi gamlan mann í Vinneseskrók. Já, hann neitar alveg að gefa starfsmönnum sínum mannsæmandi laun eða jafnvel óska þeim gleðilegra jóla. Nákvæmlega það vit að trúa því að einhver gæti verið svona ömurlegur, sérstaklega á tíðinni. Það sem mér finnst áhugavert hvernig hann umbreytist eftir þessar draugalegu heimsóknir á aðfangadag. Draugarnir sýna honum afleiðingar gjörða sinna, sem raunverulega fær hann til að velta fyrir sér lífi sínu. Það er öflug áminning mikilvægi góðvild og örlæti. Og í lokin verður hann allt önnur manneskja, faðmar anda jólanna. Breyting hans svo hvetjandi. Það sýnir að það er aldrei of seint að breyta til hins betra. Alveg. Þar tímalaus lexía sem ómar mér öllum, óháð aldri. Lexía 7, náttúrufegurð Hawaii. Vissir þú að Hawaii heimili margra fallegra blóma og trjáa? Já, það heillandi. Fyrstu fólkið til að búa á Hawaii voru Pólýnesumenn, sem komu með menningu sína og hefðir með sér. Þeir kunna virkilega vel að meta náttúrufegurðina í kringum sig, það ekki? Reyndar, þeir notuðu ríkulegar auðlindir til matar, lyfs og jafnvel fyrir fallegt handverk sitt. Það ótrúlegt hversu tengdir þeir voru náttúrunni og finna sátt í umhverfi sínu. Og þessi tengsl eru enn augljós í dag í Hawaiian menningu og hátíðum. Alveg það hvernig þeir fagna arfleifð sinni gegnum hula og tónlist sannarlega hvetjandi. Það fær mig til að vilja heimsækja og upplifa þá fegurð og menningu milliliðalaust. Þú ættir örugglega að fara landslag og hefðir eitthvað sem þú munt aldrei gleyma. Lexía 8, að versla fyrir gæði. Ég hef tekið eftir því að verð getur verið töluvert breytilegt þegar verslað fyrir gæðavöru. Já, en ég tel að sanngjarnt verð endurspegli oft sanngjört gæði, heldurðu ekki? Örugglega það mikilvægt að halda jafnvægi á kostnað og gæði til að fá besta verðmæti fyrir peningana þína. Nákvæmlega. Það pirrandi þegar þú borgar mikið, aðeins til að finna varan stenst ekki væntingar. Þess vegna les ég alltaf sagnir áður en ég kaupi. Það hjálpar mér að taka upplýstar ákvarðanir. Snjall hreyfing. Smá rannsóknir geta bjargað þér frá vonbrigðum til lengri tíma litið. Ég hef líka gaman af því að styðja fyrirtæki á staðnum sem bjóða upp á gæðavörur á sanngjörnu verði. Þetta frábær nálgun. Það finnst gott að leggja sitt af mörkum til samfélagsins en fá góð tilboð. Já, það vinna ástand fyrir alla sem taka þátt. Lexía 9, dansstíll. Þú veist, hvernig ég dansa nokkuð frábrugðin því, hvernig móðir mín dansa. Virkilega, hvernig myndir þú lýsa dansstíl þínum miðað við hana? Ég hef tilhneigingu til að vera nútímalegri og dugleg, á meðan hún kýs hefðbundna stíla sem hafa mikla náð.
Það hljómar áhugavert. Hver stíll verður að hafa sína einstöku skírskotun. Alveg ég elska hvernig dans getur þróast í gegnum kynslóðir og endurspeglar mismunandi ári. Það er heillandi að sjá hvernig persónuleg reynsla mótar hreyfingar okkar og tjáningu. Já, og dans getur verið svo öflug leið til að tengjast öðrum og tjá tilfinningar. Ég trúi því líka. Það getur sagt sögu án þess að þurfa orð. Nákvæmlega þar er ein af fallegum þáttum dansinn sem laðar svo marga. Lexía 10, stundvísi. Já, stundvísi er mjög metin í mörgum menningarheimum, sérstaklega í viðskiptasviðum. Ég er sammála. Mikilvægt er að koma á réttum tíma á fundi til að sýna dagskrá allra virðingu. Alveg, það setur fallegan tón og sýnir skuldbindingu þína. Og að vera seinn getur valdið óþarfa streitu fyrir alla sem taka þátt, heldurðu ekki? Já, það truflar flæði samtalsins og getur leitt til misskilnings. Þess vegna reyni ég alltaf að skipuleggja fram í tíman og fara snemma til að forðast alla þjóta á síðustu stundu. Snjölhugsun. Þar er miklu auðveldara að slaka á þegar þú hefur ekki áhyggjur af því að vera sein. Nákvæmlega. Auk þess gefur þér að koma snemma tækifæri til að undirbúa og safna hugsunum þínum. Örugglega það getur skipt verulegu máli á skilvirkni fundarins. Lexía 11, sögulegar hugleiðingar. Vegna þess að sannleikurinn er, svona var okkur varað við að það yrði. Sagan endurtekur sig oft. Þetta er öflug yfirlýsing. Ég held að við ættum alltaf að læra af fortíðinni til að forðast að gera sömu mistökin. Nákvæmlega Reagan forseti talaði oft mikilvægi þess að skilja sögu okkar. Já, lagði hann áherslu á að vitund sögulega atburði geti leiðbeint framtíðarákvörðunum okkar. Það er heillandi hvernig lærdómurinn úr fortíðinni getur þrungið málefnum samtímans. Alveg, þeir minna okkur á að hugsa gagnrýnin valin sem við tökum. Og stundum getur það verið vakningarkall að grípa til aðgerða áður en það er of seint. Það er mikilvægt fyrir okkur að taka þátt í umræðum sögu okkar og afleiðingar hennar í dag. Örugglega aðeins með því að skilja hvaðan við komum getum við náð betri leið fram í tíman. Lexía 12, ábendingar matreiðslu. Stundum getur elda verið svolítið erfiður, en ég hef nokkur ráð sem gæti hjálpa. Ó, ég vil gjarnan heyra í þeim. Hvað mælir þú með? Passaðu bara að hnoða deigið vel. Það hjálpar virkilega að þróa glútenið til að fá betri áferð. Það hljómar mikilvægt. Ég sleppi því oft þegar ég er að flýta mér. Ég skil, en að taka þann aukatíma getur skipt veröld máli í endanlegri vöru. Ég mun örugglega hafa þetta í huga næst þegar ég baka brauð. Einnig skiptir sköpum að láta deigið tíla. Það gerir bragðið kleift að þróast fullkomnari. Frábær ráð. Ég get séð hvernig það myndi auka bragðið verulega. Matreiðsla snýst allt þolinmæði og æfingu. Því meira sem þú gerir það, því betri verður þú. Lexía 13, matsöluupplifun. Alveg, eftir að þú hefur sett matinn á diskinn þinn, er mikilvægt að fara aftur á borðið í rólegheitu. Já, það skapar skemmtilegri matarupplifun þegar allir eru settir og tilbúnir að borða.
Ég held að dæti við andrúmsloftið og gerir öðrum kleift að meta máltíðina saman. Nákvæmlega. Auk þess gefur það þér smástund til að velta fyrir þér ljúffengum mat sem þú hefur bara valið. Og að deila máltíðinni með öðrum gerir hana enn sérstaka. Ég elska hvernig maturinn getur leitt fólk saman og skapa varanlegar minningar. Já, það alliða tungumál sem gengur þvert á menningarleg mörk. Að borða saman svo þýðingarmikil leið til að tengjast og deila sögum. Alveg þar af einföldum ánægjum lífsins sem aldrei má gleymast. Lærdómur 14, morgunvenja. Endilega mun ég setja upp vökunina fyrir þig líka. Það alls ekkert vandamál. Það svo hugsandi af þér. Morguninn getur verið mjög hraðvirkur ef þú ert ekki tilbúin. Ég skil alveg að hafa áreiðanlega vakningarsímtal getur raunverulega skipt sköpum. Það hjálpar til við að byrja frídaginn á hægri fæti, sérstaklega þegar þú ert með mikilvægar áætlanir. Nákvæmlega ég tel að góð morgunrútína setji tóninn fyrir allan daginn. Ég gat ekki verið meira sammála. Mér finnst gaman að gefa mér stund til að njóta kaffibolla áður en ég kafa í verkefnin mín. Það hljómar yndislega, smá slökun á morgnana getur unnið kraftaverk fyrir framleiðni. Já, þetta snýst allt að finna það jafnvægi milli þess að vera skipulagður og taka tíma fyrir sjálfan þig. Alveg það nauðsynlegt að hlúa bæði að ábyrgð okkar og velferð okkar. Lexía 15, vetrarhlýja. Þú veist, þegar kuldinn sest inn elska ég að renna vettlingunum mínum á hendurnar. Þeir halda mér huggulega meðan ég reika úti. Það hljómar yndislega. Ég vefja oft mjúkum trefilum hálsin á mér til að hindra köldum vindunum og lætur vetrargöngurnar líða miklu hlýrri. Alveg það ekki töfrandi við það hvernig snjórinn glitrar þegar þú ert allbundin upp. Heldurðu ekki? Já, það breytir heiminum virkilega í vetrarundlalan. Ég hef gaman af því að horfa á snjókornin dansa í loftinu þegar ég rölti með. Og eftir langan göngutúr í kuldanum ekkert betra en að koma heim í hlýjan-drykk, ekki satt? Örugglega. Heitt súkkulaði með marshmallows uppáhaldsleiðin mín til að hita upp eftir að hafa verið úti. Þetta hljómar svo borlegt. Ég gæti þurft að prófa þetta næst þegar ég kem inn úr kuldanum. Þú ættir að. Það fullkomin skemmtun til að njóta meðan þú minnist á fallegu snjóþungu senurnar. Ég get næstum smakkað það núna. Veturinn færir virkilega svo einstakan sjarma á hversdagsstundir okkar. Það ekki? Lexía 16, gönguævintýri. Já, ég elska algjörlega gönguferðir. Það nokkrar frábærar gönguleiðir í nágrenninu sem veita töfrandi útsýni og ferskt loft. Hefur þú farið á Green Mountain Trail? Ég hef heyrt að það býður upp á hrífandi landslag og hressandi áskorun. Ég hef. Útsýnin frá toppnum hvers skrefs virði. Þú getur séð í kílómetra fjarlægð og tilfinningin afrek óganleg. Það hljómar ótrúlega. Ég nýt þess að vera í náttúrunni, sérstaklega þegar gönguleiðir umkringdar lifandi trjám og dýralífi. Nákvæmlega það eitthvað svo endurlífgandi við og þess daglífs. Og ferska loftið bónus. Ég kem alltaf aftur orkufull og tilbúin til að takast á við hvað sem er. Þú ættir örugglega að taka þátt í mér næst.
Það alltaf skemmtilegra að ganga með vini til að deila upplifuninni. Ég myndi elska það. Að skoða frábæra útiveru saman hljómar eins og fullkomin leið til að eyða deginum. Við skulum skipuleggja það fljótlega þá. Gönguleiðir eru að hringja í okkur og ég get ekki beðið eftir Lexía að 17, slóðina hollt aftur. mataræði. Hljómar vel, við gætum bætt við nokkrum grilluðum kjúklingi fyrir prótein, salatið okkar, það mun gera það miklu hjartanlegra. Alveg. Grillaður kjúklingur bætir ekki aðeins við bragði heldur gefur okkur einnig þá orku sem við þurfum fyrir daginn framundan. Auk þess það svo fjölhæfur. Við gætum kretið það á svo marga vegu til að halda hlutunum spennandi. Nákvæmlega. Ég elska að gera tilraunir með mismunandi marineringar og krydd. Það breytir hverri máltíð í yndisleg upplifun. Og það pör fullkomlega með fersku grænmeti. Við getum búið til litríkan og næringaríkan fat. Já, mér finnst alltaf svo ánægð eftir máltíð sem sameinar heilbrigt hráefni og frábært bragð. Við skulum gera það markmið okkar að prófa nýjar uppskriftir saman. Það verður gaman að elda og njóta horfa Ég gat ekki verið meira sammála. Að elda saman dásamleg tengslamyndun upplifun og við getum deilt ráðum á leiðinni. Það komið í þá. Heilbrigt mataræði nýja ævintýrið okkar og ég get ekki beðið eftir að byrja. Lexía 18, að finna gistingu. Þekkir þú einhver góð hótel á þessu svæði? Að leita að þægilegum stað til að gista meðan á heimsókn minni stendur. Já, ég mæli með að kíkja á Hilton. Það hefur frábæra þægindi og þægilega staðsett nálægt vinsælum áhugaverðum stöðum. Það hljómar fullkomlega, ég þakka að hafa allt í göngufæri þegar ég ferðast. Alveg. Auk þess hótelið með frábæran veitingastað og yndislegt sundlaugasvæði til að slaka á eftir annasaman dag. Það einmitt það sem ég að leita að. Ég elska að vinda ofan af með á gætri máltíð og TV-lóðinni. Þú munt örugglega njóta dvalarinnar þar. Starfsfólkið vinalegt og ávallt tilbúið til að aðstoða við allar óskir. Það hugreistandi að heyra, velkomið andrúmsloft getur skipt öllu máli í ferðaupplifuninni. Örugglega. Það gaman að líða eins og heima, jafnvel þegar þú ert í burtu. Ég spenntur að kíkja á það. Takk fyrir tilmælin. Það gerir skipulagningu svo miklu auðveldara. Lexía 19, að kveðja. Ég fegin að þér líkar vel við þau. Það alltaf gaman að deila því sem við njótum sín á Já, þetta hefur verið yndislegt kvöld, en það að verða seint. Ég held að ég verði að fara núna. Tíminn flýgur þegar þú ert að skemmta þér. Ég áttaði mig ekki á því hversu seint það var orðið. Það virkilega gerir það. Ég kann alltaf að meta samtöl okkar, þau bjarta deginum mínum. Sama hér, ég hlakka til næsta spjalls okkar. Það eitthvað sem ég hef sannarlega gaman af. Ég líka. Ég mun vera að hugsa umræðuna okkar þangað til, sérstaklega skemmtilegu efni sem við fjölluðum. Við skulum passa að halda áfram þar sem við lögum af stað næst. Ég hef svo miklu meira að deila. Örugglega. Ég mun koma með nokkrar nýjar hugmyndir til að ræða og við munum hafa annan frábæran tíma. Hljómar eins og áætlun, þangað til þá skaltu gæta þess og eiga yndislega nótt. Lexía 20, skilvirk skipulagning. Við skulum sjá hvort hægt sé að gera einhverja skilvirkni í verkefninu okkar. Að hagræða ferlinu okkar gæti sparað okkur tíma. Það hljómar sanngjarnt. Getum við líka skoða verkfæri sem gæti hjálpað okkur að stjórna verkefnum okkar á skilvirkari hátt.
Alveg, það eru nokkur forritarna úti sem ætlar að auka framleiðni og samvinnu. Frábært. Ég trúi því að nota tæknina skynsamlega geti sannarlega breytt því hvernig við vinnum saman. Fyrir víst, þetta snýst allt að finna rétta jafnvægi milli verkfæra og persónulegs snertingar okkar. Nákvæmlega. Ég held að ef við sameinum færni okkar með skilvirkum verkfærum getum við náð framúrskarandi árangri. Ég spenntur að kanna þetta frekar og uppgötva hvað virkar best fyrir lið okkar. Ég líka. Við skulum leggja smá tíma til að hugarfluga og innleiða nýjar aðferðir. Þetta verður gefandi ferli. Ég hlakka til að sjá þær jákvæðu breytingar sem við getum gert. Lexía 21. Nálæg kennileiti. Það 10 mínútna göngufjarlægð héðan í garðinn. Fullkomið fyrir smá rölda eftir fundinn okkar. Frábært. Einhver kennileiti í nágrenninu sem við ættum að kíkja á meðan við erum á svæðinu? Já. Það falleg söguleg lind sem heimamanna og ferðamanna í hand. Það hljómar yndislega. Ég hef gaman af því að læra söguna á bak við slíka staði. Það bætir dýpt í upplifunina. Þú mynd elska það. Lundurinn umkringdur yndislegum görðum, sem gerir það að fullkomnum stað til að slaka á. Ég get nú þegar mynda mér það. Rólegt umhverfi til að slappa af eftir annasaman dag hljómar dásamlega. Nákvæmlega, og þess oft listamenn á staðnum sem sýna verk sín í nágrenninu, svo það veisla fyrir augun líka. Hversu yndislegt. Ég þakka alltaf tækifærið til að styðja við hæfileika á staðnum meðan ég nýt landslagsins. Við skulum gera það litla ævintýrið okkar. Ég get ekki beðið eftir að kanna það með þér. Lexía 22. Öryggi flugvallar. Bara ein persónulegur hlutur, ekki satt? Þarf ég að taka fartölvuna mína út meðan á öryggisathuguninni stendur. Já, í flestum tilfellum þarftu að fjarlægja fartölvuna úr töskunni þinni og setja hana í sérstaka russu. Það skynsamlegt, þeir vilja tryggja að allt sé skimað réttan hátt til að halda farþegum öruggum. Nákvæmlega. Þetta snýst allt að viðhalda öryggi. Ég hef lært að undirbúa mig fyrirfram til að gera ferlið sléttara. Góð hugmynd. Ég skal sjá til þess að flutina mína skipulaga, svo ég haldi ekki upplínunni. Þetta klár nálgun. Það alltaf best að hafa í huga að aðrir bíða eftir þér. Ég þakka ráðin að ferðast getur verið erilsamlegt, en að vera undirbúin hjálpar til við að draga úr streitunni. Alveg. Smá skipulagning gengur langt í að gera ferðalagið skemmtilegra. Ég spenntur fyrir þessari ferð. Takk fyrir ráðin. Mér finnst ég vera tilbúin fyrir upplifun flugvallarins núna. Lexía 23. Skapandi endurnýting. Það hljómar ótrúlega. Ég hef reynt að endurnýta gömul húsgögn til að gefa því nýtt líf. Og það svo gefandi. Ég elska þessa hugmynd. Það frábær leið til að vera umhverfismeðvitaður á meðan þú ert skapandi. Nákvæmlega, ég hef umbreytt gömlum stól í fallega plöntu og það bætir slíkum karakter í garðinn minn. Það svo hvetjandi. Ég vil gjarnan heyra meira verkefnin sem þú hefur lokið. Jú, hvert verk segir sögu og ég hef gaman af þeirri áskorun að sjá fyrir mér eitthvað nýtt frá því gamla. Það eins og að gefa húsgögnum annað tækifæri og ég dáist að því sjónarhorni.
Alveg, auk þess frábær samtalsbyrjun þegar gestir heimsækja. Ég get ímyndað mér. Það yndislegt að deila skapandi ferðum með öðrum. Við skulum hugarflýga nokkrar hugmyndir saman. Ég held að við gætum búið til eitthvað virkilega sérstak. Lexía 24, virk hlustun. Já, ég miðla í gegnum minn símtöl og stuðla virkri hlustun til að skilja allar hliðar umræðu. Þetta svo mikilvæg kunnátta. Það hjálpar til við að tryggja að allir finnist heyrðir og metnir í samtölum. Nákvæmlega virkhlustun stuðlar að betri samskiptum og getur leitt til afkastameiri árangur. Ég alveg sammála. Það ótrúlegt hversu mikið við getum lært þegar við förum sannarlega gaum að öðrum. Hætt, ég hvet fólk alltaf til að spyrja skýringarspurninga til að dýpka skilning. Þetta frábær stefna. Það sýnir að þú ert trúlofaður og raunverulegur áhuga á því sem þeir hafa að segja. Alveg, það skapar jákvætt umhverfi þar sem öllum líður vel að deila hugsunum sínum. Ég dáist að nálgun þinni. Það skiptir sköpum í hratt heimi nútímans að viðhalda þroskandi tengingum. Þakka þér fyrir. Ég brennandi áhuga á að efla samskiptahæfileika. Þau nauðsynleg í öllum þáttum lífsins. Lexía 25, innsýn. Ég verið að hugsa hvernig við getum raunverulega hjálpað hvert öðru að bæta fæni okkar. Sérstaklega þegar kemur Alveg, að því að deila læra reynslu nýja okkar hluti. og innsýn getur raunverulega skipt máli, heldurðu ekki? Já, og ég tel að það sé mikilvægt að veita uppbyggjandi virk. Það hjálpar okkur að vatsa og sjá hlutina frá öðru sjónarhorni. Nákvæmlega. Til dæmis, ef annað okkar glímir við framburð getur hitt boðið upp á ábendingar eða jafnvel æft saman. Það frábær punktur og við getum líka kannað mismunandi aðferðir. Eins og að nota flashcards eða tungumálaforrit til að halda hlutunum Auk grípandi. þess gætum við sett okkur lítil markmið sem myndi hvetja okkur til að halda okkur á réttan kjöl og fagna framförum okkar. Örugglega og ég held að ræða uppáhaldsbækurnar okkar eða kvikmyndir gæti líka aukið orðaforða okkar en gert námsferlið skemmtilegt. Ég elska þessa hugmynd. Með því að tengja tungumálanám við áhugamál okkar bætum við ekki aðeins heldur höldum því líka skemmtilegu og relatable. Við skulum gera áætlun að deila uppáhaldsauðlindunum okkar næst. Það verður spennandi að sjá hvað hvert og eitt okkar færir á borði. Lexía 26, að elda saman. Ég með frábæra áætlun fyrir kvöldmatinn í kvöld. Ég mun byrja á því að sauta laukinn til að draga fram ríka bragðið þeirra. Það hljómar ljúffengt. Þegar þeir eru arómatískir, hverju heldurðu að við ættum að bæta við næst til að auka réttinn? Ég var að hugsa að bæta við fersku grænmeti. Þeir munu ekki aðeins bæta lit heldur einnig næringaríka. Þetta í máltíðina. Frábært val. Og kannski strik af jurtum til að lyfta bragðinu enn frekar. Hvað finnst þér? Alveg, að stökkva sill eða timjan gæti virkilega viðbót við réttinn og láti það líða sælkera. Mér þykir vænt hvernig við getum unnið saman í eldhúsinu. Það gerir það að verkum að elda saman ekki aðeins afkastamikill heldur einnig skemmtilegur. Já, og að deila matreiðsluskildinum tryggir að við leggjum bæði lið að lokaréttinum og gerir hann enn meira gefandi. Auk þess nýt ég þess að læra nýja tækni frá þér, sem hjálpar mér að bæta matreiðsluhæfileika mína á leiðinni.
Það andinn við skulum gera þennan kvöldmat að dýrindis meistaraverki sem við getum bæði verið stolt af. Lexía 27, sérstæða vöru. Þegar við strategíser til að vera á undan á þessum samkeppnismarkaði finn ég mig að velta fyrir mér hvað sannarlega gerir vöruna okkar einstaka. Það frábær spurning. Það nauðsynlegt að bera kennsl á einstaka söluuppástungu okkar, ef við viljum standa út úr hópnum. Nákvæmlega það snýst ekki bara eiginleika. Það snýst tilfinningalega tengingu sem varan okkar skapar viðskiptavini. Já, fólk kaupir oft út frá því hvernig var að lætur þeim líða, ekki bara hagnýtum ávinningi hennar. Við þurfum að nýta okkur í það. Rétt og frásögn getur verið öflugt tæki til að koma þeirri tilfinningalegi tengingu á framfæri. Að deila ferð vörumerkisins okkar getur þrungið hugsanlegum viðskiptavinum. Alveg, ef við getum varpað ljósi á gildi og verkefni á bak við vöruna okkar, getur það skapað tryggan viðskiptavinahóp sem trúir á okkur. Auk þess ættum við að íhuga hvernig varan okkar leysir vandamál sem aðrir hafa ekki tekið á. Það sterkt sjónarhorn til að sækjast eftir. Örugglega. Nýsköpun vekur ekki aðeins athygli heldur byggir einnig upp traust. Ef fólk lítur á okkur sem lausnara vandamála, eru þeir líklegri til að velja okkur. Og við skulum ekki gleyma viðbrögðum viðskiptavina. Að taka þátt í áhorfendum okkar getur veitt innsýn í hvað þeir vilja sannarlega vöruna okkar. Lexía 28, skurðlækningalausnir. Þegar það kemur að ákveðnum læknisfræðilegum málum hef ég lært að stundum eina lækningin skurðaðgerð til aðgerða við tjóni. Já, það skelfileg hugsun, en í mörgum tilfellum skurðaðgerð nauðsynleg til að endurheimta heilsu og virkni. Nákvæmlega það heillandi hvernig læknisfræðilegar framfarir hafa gert þessar aðferðir öruggari og árangursríkari í gegnum tíðina. Alveg, en bataferlið getur verið jafn mikilvægt og skurðaðgerðin sjálf og krefst oft tíma og umönnunar á sjúkrahúsum hverfi. Rétt, þess vegna mikilvægt að velja rétta aðstöðu og skurðlækni. Þú vilt tryggja að þú sért í hæfum höndum í öllu ferlinu. Örugglega, og að hafa stuðningskerfi meðan á bata stendur getur skipt gríðarlegu máli í því hversu fljótt einhver læknar. Já, líkamlegur og tilfinningalegur stuðningur mikilvægur. Sjúkrahús veita oft úrræði til að hjálpa sjúklingum og fjölskyldum þeirra að sigla í þessari ferð. Og við ættum einnig að íhuga mikilvægi eftirfylgni. Það nauðsynlegt til að fylgjast með framvindu og takast á við alla fylgikvilla sem kunna að koma upp. Alveg vegurinn til að bata getur verið langur en með réttri nálgun geta margir endurheimt heilsu sína og vellíðan. Lexía 29, afleiðingar steranotkunar. Það skelfilegt að uppgötva hvernig steranotkun getur leitt til verulegra heilsufarsvandamála, einkum hjá körlum, þar sem það getur leitt til minnkunar ástarfsemi eistna. Já, aukaverkanirnar geta verið mjög alvarlegar og það lykilatriði fyrir notendur að vera meðvitaðir þessa áhættu áður en þeir íhuga slík efni. Alveg, margir meðvitaðir að leita líkamlegi fullkomnun getur haft skelfilegar afleiðingar fyrir heilsu þeirra. Og það ekki bara karlar. Konur sem nota stera geta upplifað eigin setja þeirra fylgikvilla, svo sem hormónaójafnvægi. Nákvæmlega það heillandi hvernig þessi efni geta truflað náttúruleg ferli líkamans, sem leiðir til varanlegra áhrifa sem kunna að dreifja fullu snúa við. Já, og það mikilvægt að stuðla að heilbrigðum val til að auka árangur eða PCQ án hættur í tengslum við sterum.
Örugglega menntun gegnir mikilvægu hlutverki í að hjálpa einstaklingum að taka upplýst heilsu og líkamsrækt markmið sín. Auk þess hlúa að menningu sem metur náttúruleg afrek yfir gervi aukahluti nauðsynlegt fyrir langtíma vellíða. Alveg með því að hvetja til opinna samtala áhættu af steranotkun getum við hjálpa til við að vernda komandi kynslóðir frá því að taka skaðlegar ákvarðanir. Lexía 30 Veðursjónarmið. Mér skilst að rigning sé oft óþægileg. Sérstaklega þegar verið með í gerist ekki annað en velt því fyrir mér hvort það muni Það er algengt breytast áhyggjuefni. fljótlega. Það kemur á óvart hversu hratt veðrið getur breyst, stundum boðið upp á fallegan dag rétt eftir úrhelli. Nákvæmlega stundum getur smárigning jafnvel aukið fegurð náttúrunnar og dregið fram lifandi liti plantna og blóma. Já, og fyrir þá sem kunna að meta útiveru getur rigningadagur veitt hressandi breytingu og boðið notalega starfsemi innanhús. Satt, þetta snýst allt sjónarhorn. Í stað þess að sjá rigningu sem óþægindi getum við litið á hana sem tækifæri til áhugamála innanhús. Örugglega, auk þess það nauðsynlegt fyrir umhverfið. Rigning nærir jörðina og gerir það mögulegt fyrir plöntur að vaxa og blómstra. Það frábær punktur svo, í stað þess að hafa áhyggjur af rigningunni, getum við farmað það og hlakka til þess sem fylgir. Já, og ef það skýrist fljótlega munum við vera tilbúin til að fara út og njóta hvers konar starfsemi sem við höfum skipulagt. Nákvæmlega enda snýst þetta allt að gera það besta úr aðstæðum, rigning eða skína.